Республикӑри 7000 яхӑн ача шкула иккӗмӗш сменӑна ҫӳрет. Вӗсенчен 4000-шӗ Шупашкарсем. Шкулсем ҫав-ҫавах ҫитмеҫҫӗ. Ҫавна май кӑҫал та Чӑваш Енре ҫӗнӗ вӗрентӳ ҫурчӗсем ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Ӑҫта тата хӑҫан пулӗҫ вӗсем, кун пирки правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. 2025-мӗш ҫулта Чӑваш Енри пур шкул ачи те пӗр сменӑпа вӗренме пуҫлӗ. Ҫӗршыв правительстви регион умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Федераци программипе килӗшӳллӗн Шупашкарти Волжский 3 микрорайонта 1100 вырӑнлӑ ҫӗнӗ шкул тума пуҫланӑ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев каланӑ тӑрӑх, пӗлӳ ҫуртне 2019-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗ тӗлне туса пӗтерме палӑртнӑ. Шупашкарти трактор тӑвакансен культура керменӗ хыҫӗнче те ӗҫ вӗрет. Кунта Атӑлҫи шайӗнчи кадетсен корпусне хӑпартаҫҫӗ. Ентешӗмӗр, Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ шкулта малашне 400 ача вӗренме пултарӗ. Проектпа смета документацине улшӑнусем кӗртнӗ хыҫҫӑн ӗҫсем палӑртнинчен кая юлса пыраҫҫӗ иккен. Унсӑр пуҫне кадет корпусне хӑпартма ҫынсем ҫитмеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ыйтӑва тимлӗхре тытмаллине каларӗ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗ пӗрремӗшӗ тӗлне кадет корпусӗ ачасене йышӑнма хатӗр пулмалла. Ҫӗрпӳри ачасем те ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче ҫӗнӗ шкула ҫӳреме пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Сергей Адушкин.